Шупашкарти Кӑкшӑм тата Гагарин микрорайонӗсенче нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӑвас ӗҫ вӗҫленсе пырать. «Лидер» строительство компанийӗ пая кӗнисене ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтерме шантарнӑ. Вӑл панӑ сӑмаха пурнӑҫлайман. Чӑваш Республикин строительство министерстви ку ыйтӑва тимлӗхе илнӗ. Лав вырӑнтан тапраннӑ. Кӗҫех улталаннӑ пайҫӑсем ҫӗнӗ ҫурт кӗрекинче пуҫтарӑнма пултарӗҫ. Кӑкшӑм Гагарин микрорайонсенчи ҫурт-йӗр комплексӗсенче 1057 улталаннӑ пайҫӑсен 612 хваттер. Оксана Чернова тӗрлӗ суд тӑрӑх ҫӳресе ыттисем пекех хӑйӗн правине хӳтӗлеме тӑрӑшнӑ. Тинех лару-тӑру уҫӑмланнӑшӑн вӑл питӗ савӑннӑ. Кашни пӳлӗме мӗнле тӗспе хитрелетмеллине, сӗтел-пукан лартассине халех шухӑшлама пуҫланӑ вӑл. 18-мӗш ҫул вӗҫӗнче эпир «Лидер» строительнӑй организаципе договор ҫыртӑмӑр. Аслӑ ывӑл валли квартира тӑвас терӗмӗр. Законсем улшӑнса пынӑ майпе эпир ҫак пӑтӑрмаха лексе пӗтрӗмӗр. Эскроу счет уҫнӑ майпе пирӗн ҫак застройщикӑн пӑтӑрмах темле пӑтӑрмах ҫаврӑнса ҫитнӗ. Укҫа енчен законсем улшӑннӑ майпе ӗнтӗ пире ҫак ҫурта вӑхӑтра хута яраймарӗҫ. Соколовский инвестор пулӑшӑвӗпе усӑ курса нумай хваттерлӗ ҫуртсене ҫӗнӗ ҫул тӗлне ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ. Лидер компанине пулӑшма ҫӗнӗ инвестор килчӗ. Ҫак инвесторпа эпир сӗтел хушшине ларса ӗнтӗ мӗнле майпа ҫак ҫуртсене ҫӗклесе пӗтермелли йышӑнусем турӑмӑр. Халӗ ӗнтӗ ку ҫуртсем Кувшинкӑри ҫуртсем тата ҫак территоринчи ҫуртсем пирӗн ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчен ӗҫлеме пуҫларӗҫ ҫынсем кунта. Кашни кун пирӗн 200 ытла ҫын ӗҫлет ҫак тӑватӑ ҫуртсем ҫинче. Ӗҫсем пире ҫӗнӗ графиксем панӑ тӑрӑх пӑхӑнса пыраҫҫӗ. Ҫак ҫуртсене ӗнтӗ виҫҫӗмӗш кварталта хута ярасшӑн. Кувшинкӑри ҫуртсене ӗнтӗ тӑваттӑмӗш кварталта ҫӗклесе пӗтермелле, пӗрремӗш кварталта 2024 ҫулта вӗсене ҫынсене пама пуҫламалла. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов шалти ӗҫсемпе те паллашрӗ. Стенасене тикӗслеҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ, урайсене якатаҫҫӗ, трансформатор вырнаҫтарнӑ пӳлӗмрен ҫутӑ пралукӗсем тӑсса кӗртеҫҫӗ, ӑшӑпа тивӗҫтерессипе ӗҫлеҫҫӗ. Кунсерен ку объектсенче 260 ҫын таран ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Николай Скворцов.